Main bola kaki kudai ni. Tengok, habis kudai kopi ni. Kopi cap kelicuk angat ni. Kawa dang mahal ni, jadi apa pulo? Cuman ngopi, rokok katik. Duit embul kemari lah tamat. Oi. Ai, ngelayau kudai tu, kalau ada lokak rezeki ni. Ngaman benar gini. Lempih benar aku antak Panjul ni. Kemari molakan, tiap hari molakan aku. Sehari ni adanya aku beri dengan Panjul, matikan nian dengan. Mano sekodok keluaran aku tadi? Katik pulo, mano dio? Kodok keluaran aku ni. Lebunikan jemo umah pulo seni. Cuma kalau dio pacak kuntau situ. Mano seni, weh. Belajar kuntau dai aku melolok itu. Aduh, ya Allah. Nah, pai nenam Panjul. Nah, tegasur seni. Nunggu ji jam piol nyampe sini ni. Ai, Panjul, Panjul. Untunglah nian kemari o, jeme kene todong wadi aku ni. Bangse katik aku lah selesai nian jeme kene todong kemari. En, sagu ni. Anye mai ni lah kehabisan stok, katik agi murid. Mane untuk murid? Se aku ni lah lame ni di latihan. Lah kaku gale. Coba aku nak guaka jurus lame aku dai. Loh, sapa jemo itu ne? Cuba nak nerai jurus mampus aku kemari. Wai, masih pakam benar sek jurus melumpat mampus aku ni tadi. Alangkah pakam dio belago. Loh, ini alap buat guru. Habis dengan Panjul. Nah, dapat guru alap aku sap ini. Bang, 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 bang. Ampun, bang, ampun, bang, ampun, bang. Bang, aku ni bukan nak nodong. Aku ni nak latihan, nak latihan karate kayak itu, Bang. Ngape nyi pule kaban? Aku dang belatih. Ya. Kaban deh, betul. Jadi refleks aku ini. Ya, aku ni ado keruan tadi. Aku nak belajar nian melolok itu. Ape kaban nak belajar karate, oh? Woi, Panjul molakan aku terus. Aku nak balas dendam nian ngan Panjul. Oh, berarti cerito e kaban ni nak balas dendam. Au, nak ku matikan nian Panjul. Turu aku lah curiga lah. Ya, ngolakan benar kalau itu. Tadi duit lang luar galo. Ya, duit ku lah habis. Tekira rokok ku ditanya reta Panjul. Mi ayak dio tu, mi ayak. Dem aku melolok itu, ku ngakaknya di guru be lolok itu. Aman lah itu galo. Tapi ado syarat tu galo. Apa dio syarat tu? Mikut ku kudai bae. Oh, jadi. Yalah. Yalah. Lu alah kejauh sepada latihan ini. Lah itulah, men nak pacak belago harus jauh-jauh taan kan. Mana lah aku asa aku pacak itu ke Panjul weh. Nah, sekarang dengan kusuruh kudo-kudo. Kudo-kudo pembukaan awal nak belago. Lu, ajulah. Anu, sekudo-kudo ni. Ai, mudah melolok kudo tu lah. Yalah, ini ah, guru. Ai, la ilaha illallah, ai, dengan ni. Yalah, lamo tegalau. Dengan udah kudo-kudo. Bukan, benar bae. Bukan nolok kudo. Ya, uji tadi kudo-kudo, aku ni udah keruan. Ai, buyo lah nang ini. Disuruh kudo-kudo, nolok kudo. Nah, dem. Dapat murid selai. Buyo pulo. Dem lah ilmu lain be, nah, itu menopak kalau ini ni. Dem oleh ini be dengan aku ajari. Dengan aku ajari ilmu mampus. Ilmu mampus, au. Au. Dapat ini galo, rambut bewarna ni. Galak nian aku melolok itu. Anyo ni do gratis. Ado syarat tu. Nak pakai pulus pulo, au. Ah, namonyo pulo. Aku belajar ni di pucuk sawit. Cuma berapo? Ya. Ni 20 kecik ni, ya, ni barangnya kan. Sukarela, au. Sukarela aku 30 juta itu kan. Dem ini be nah. Nah, dem. Gaupan mai. Ayo, mana itu lah. Guru, mana guru ni? Guru. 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 Hei. Oi, ya Allah. Sini dengan. Mana seguru ni tadi? Aku tadi ke alam gaib. Cacam. Ngambil ini singgasana dengan. Cacam, malap seni guru. Au. Ayo lah pakai ya, mengongok bae. Pakai, makin mampus. Oi, ini pakai ya. Pakai ya. Nah, udah itu lah lagi guru. Nah, coba dengan praktekkan oleh ini. Tangan tu. Au. Coba aku terang. Nah, kan? Mampus benar. Mano jemonyo tadi? Guru, guru. Nah, ada suara. Sini, guru. Ada suara katik jemonyo ni. Guru. Nah, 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 nah. Mol itu pasti. Guru, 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 guru. Oh, ini dengan au. Au, Guru. Pacak le naik serindau, mangko kina. Nah, Guru. Ah, mantap nian. Berarti nedo ni kinaan aku ni, neh. Ya, nedo nian tadi. Oh, dem, terima kasih banyak nian, Guru, malolo itu. Samo-samo. Tapi, kaban jago nian barang ini ni. Oh, jago nian, au. Ini ni bulu beruang dari Rusia. Cacam. Au. Dem, malolo itu, Guru, ceritonyo. Aku nak lari Panjul, nak ngabiska Panjul. Langsung lari Panjul. Dem, aku pamit dah, Guru. Ayo, ayo. Dem, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, lari lah. Dem, aku nak balik dai mele itu. Lolo nian, wajar lah, deman kene putra Panjul. Lolo nian lanang itu, ai.